Hello and welcome to another edition of Good Morning Pattaya, Pattaya Channel's very own breakfast show. I'm your regular host, Nick Pendrell, but we've given Dave the day off today and I'm joined by the lovely Kunjeeb. Thank you very much for coming in this morning. Thank you, and for waking me up again very early. But That's I'm happy what it to takes be here. to make quality TV. We suffer for our viewers. And our guests today, we have a couple of doctors with us. We have Dr. Lush and Dr. Far. Welcome to Good Morning Pattaya. สวัสดีค่ะ So I believe you're from the Supparat clinic in Bang Saray? Yes, Supparat Clinic นะคะ Supparat Clinic ค่ะ อยู่ที่บางเสร่ ใช่ค่ะ Yes. And tell us a little bit more about the clinics, because I know there's a lot of clinics, but what makes yours special from all of the others? I do Integrative Clinic เป็นคลินิกที่ผสมผสานนะครับระหว่างconventional medicine คือแพทย์แผนปัจจุบันนะครับที่เราตรวจรักษาโรคกันไปทั่วๆไปนะครับกับalternative medicine คือแพทย์ทางเลือกนะครับแพทย์ทางเลือกก็เช่นอย่างที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็จะมีแพทย์Chinese medicine คือแพทย์แผนจีนนะครับ homeopathy คือดลยภาพบำบัดแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความงาม aesthetic medicine Oh my God. Did that okay. So many things. So many things. I don't know what to say now. So we're doing the อะไรนะคะ clinic integrative clinic. So a little bit of everything, yes, all joined together. All Chinese medicine, the present days medicine, the modern, and also about beauty. Wow! Yeah. Wow! Must be very busy and talented people to do everything. So how does it work in practice? Let's say I don't know. There's something wrong with me. When do you decide? Okay, this is like conventional medicine, or for that problem, you would be better for homeopathic or acupuncture. How do you decide which style of medicine to use? ก็พิจารณาจากส่วนใหญ่จะพิจารณาจากคนไข้นะครับก็คืออย่างคนไข้มา1คนเนี่ยเราก็จะดูแล้วว่าต้องตรวจร่างกายก่อนว่าคนนี้ควรจะทำกับใช้การแพทย์ชนิดไหนเราใช้หลักว่าการแพทย์ไม่มีการแพทย์ไหนที่ดีที่สุดในโลกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้หลักว่าคนไหนเหมาะกับการแพทย์ชนิดไหนก็จะใช้การแพทย์ชนิดนั้น So first they tested the patient and then they have to calculate it. Okay, this patient is used for which medication, and he just said none of the medication in the world or the doctor in the world is the number one. So you just need to see the patient, how the patient is, and then take that from there. Right, so it all depends on the patient and the ailment, and it all comes from there. And you do so many things. Are there a group of doctors who specialize in individual areas, or do you all know everything? Just two of you. ก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะช่วยกัน2อย่างค่ะทีนี้ก็คืออย่างเช่นคุณหมอสุภรัตน์เนี่ยก็คือต้องเรียนจบแผนปัจจุบันทั้งหมดก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ของเราก็คือจะเรียนเพิ่มเติมในส่วนของเช่นการแพทย์แผนจีนหรือว่าการฝังเข็มอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีเพิ่มเติมตรงนั้นเข้ามาเพื่อที่จะแบบว่ามองคนไข้1คนให้เป็นองค์รวมแล้วก็จะได้ดีไซน์ได้ถูกต้องกับตรงนั้น So just both of them. Just two? So just two of them, but two of them basically he's got 4 doctors in him and she's got 4 doctors. Wow. Yeah. So they slowly, okay, first they finish the basic doctor and then they learn more and more about this and that, so they all combine and can do it all. Wow, that is pretty impressive. You don't look old enough to have studied all of this subject. Yes, that's what I thought. So I can understand how you learned your sort of basic medicine, standard medical college, I would presume. But where did you get your teachings for the other elements, the homeopathy, the acupuncture? How do you study that subject? The first I finished at Chulalongkorn University for conventional medicine, and then I finished Chinese traditional Chinese medicine
Right. Yeah. For acupuncture and Chinese herb medicine. Right. And then I finished every several medicine, homeopathy, aesthetic medicine, curation. This curation is but detoxification. Right. Yeah, for excrete heavy metal from your body. Oh, right. Yeah. Right. And how long did it take to study all the homeopathic? forever Yeah, more than 10 years. More than 10 years. Wow. Yeah. Cool together. I work and study and work and study. Always learning something new. And is there something else you're learning now? Yeah. Or have you learned everything? Yeah. Still Learning, still finding some other things. Now, homeopathy, this is not something I know much about, and maybe our viewers don't as well. Can you explain what I can't even say it. I don't know what that Not is. only do I sorry. not know what it is, don't even know how to say it. Homeopathy. What is it, and what kind of problems can it solve? But maybe some people don't like conventional medicine. Homeopathy is the natural medicine. Right. Yeah, and it's no dangerous for body, and it can help. Energy medicine. Yeah. Homeopathy is the energy medicine. Right. It's for help disease and Heal for by balance. inside. Yeah. Balance energy of your body. So what does it involve? Because I know acupuncture is needles, but what is it? Just sort of taking plant-based or natural ingredients like tablets or smelling something, or no, it's คือมัน aromatherapy. เป็น Isn't การ it? รักษายังไงเป็นการใช้คือทานยา ครับ หรือว่าโอเค Acupuncture ก็คือมีเข็มมาเกี่ยวข้อง เข็ม รักษาด้วยเข็ม แต่อันเนี้ยคือรักษาได้ยังไงเป็นยา เป็นเม็ดยา เป็นเม็ดยา เป็นลักษณะยา supplement Supplements usually, yeah. And do people come to you saying, generally, what would you recommend if I came to see you and said, make me better at everything, which I probably really need? Do you sort of have a whole interview and a checking process and then come back and say, what I think would be good for you is to do this and this and this and this? ค่ะก็คือสำหรับสมมติว่าเขามาอยากสุขภาพดีอะไรเงี้ยค่ะก็คืออาจจะต้องถามประวัติก่อนเช่น นอนไม่หลับไหมหรือว่าการกินอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างเงี้ยค่ะทีนี้ก็อาจจะต้องมีการตรวจร่างกายหรือเจาะเลือดเพิ่มเติมพอให้มันได้ปัญหามาใช่ไหมคะอาจจะต้องมีการกินยาร่วมด้วยในเบื้องต้น แล้วก็มีการใช้การฝังเข็มเข้าไปช่วยด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็คือไม่ใช่ว่า1คนปุ๊บจะกินยาอย่างเดียวแล้วจบอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะต้องใช้ช่วยหลายๆอย่าง ถูกต้อง Okay so when you first come here you want you to be fixed whatever you're gonna say that and so of course at first they gonna ask your basic questions what is your problem how do you feel and then might have to take the blood to check for deeper details and then maybe you have to do the occupation along with taking the supplements or medicine together and then heal it slowly from whatever you got, Right. make you feel better. So how much, I know every client will be different, but how much of your time is spent in the different disciplines? How much is spent giving conventional medicine, the homeopathy, the acupuncture? Is one area, do you do a lot more than in the others, or is it very much a mixture? ก็ทำทุกอย่างหมายถึงว่าวิธีการรักษาก็จะ ส่วนใหญ่ ไม่ จะ หนักไปทางไหน ใช่ไม่ จะเน้นไปทางฝังเข็มคนไข้ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางฝังเข็มมากกว่า so they concentrating more on acupuncture เพราะว่ามันไม่ต้อง acupuncture I was like I lost it Almost people come for acupuncture. Right. Yeah, acupuncture. Because is this quite rare in Thailand? Yeah. I know it's big in China, isn't it? Yeah. But And I treat the disease, stent disease,
Okay. You know stroke? Stroke. Yeah. Oh, okay. Heart Hemiparalysis. disease, Yeah, yeah. hemiparalysis. That's Stroke interesting. and facial palsy. Yeah. can do by acupuncture and Yeah. it's a very good Acupuncture. result. But Why? conventional, difficult to treat it. Right. Difficult to treat it. And acupuncture is the good result for treatment. For rehabilitation, for Right. health, for movement. After they from hospital, Yeah. and then they come to my clinic and then Right. acupuncture. Yes. And how long does the process take of acupuncture? Is it something that you need to keep coming back week after week, or can it be quite a quick process? For one time about 30 minutes, and then we have to do maybe 2 times a week. Right. And for the cost of treatment, maybe 1 to 2 months, but depend on another. Sure. Yeah. So depend on the problem ก็มันก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่ คนไข้ อาการ คนไข้แต่ละคนแต่ละท่านแล้วก็แต่ละอาการถูกไหมคะว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน ใช่ แต่ส่วนใหญ่ฝังเข็มก็จะ2 ถึง 3 ครั้งต่อ1 สัปดาห์ถึงจะเห็นผลได้เต็มที่มากที่สุดนะคะ อย่างบางคนครั้งเดียวก็หายเลยก็มี ใช่ เช่น ใช่ อย่างโรคแบบอาการทั่วๆไป เช่นปวดหัวอะไรเงี้ยครับปวดเมื่อยเอว ค่ะ หรือคอตกหมอนอะไรเงี้ย ค่ะ ครั้งเดียวก็เห็นผลแล้ว แต่อย่างบางอาการที่เป็นโรคเราจะแบ่งเป็นโรคเฉียบพลันกับโรคเรื้อรัง ถ้าโรคเฉียบพลันครั้ง 2 ครั้งก็ดีขึ้นแล้ว แต่ถ้าเป็นโรคเรื้อรัง เช่นอย่างที่บอกอัมพาตอัมพาตหรืออาจจะเป็นจากโรคไวทอง อาจจะนอนไม่หลับ ค่ะ หงุดหงิดง่ายเบาหวาน ค่ะ ความดันอะไรเงี้ยครับ ค่ะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการรักษาหลายครั้งถึงจะดีขึ้น ค่ะ นะครับ we might considering try that เนาะ Thinking. no pain. What about bad habits? Can you use acupuncture to stop bad habits? Because, well, now and again, I just have an occasional cigarette as one or two per minute. Yeah. Wow. Would it be able to? And my girlfriend says I must stop. And it's going to be very hard. Could you help me with acupuncture to stop ช่วยให้ smoking? เลิก Yeah, I can help. I have some people for stop cigarette Already? and alcohol and Okay, anything. do I that. can help. He can reduce motivation. Motivation. Yeah. ถ้าอย่างนี้ก็ช่วยมี 2 แบบอะค่ะจะฝังเข็มได้ด้วย แล้วก็อาจจะมีการติดเม็ดแม่เหล็กเนี่ยค่ะ ใช่ ก็จะเป็นการช่วยในเรื่องของงดเหล้ากับงดในเรื่องของบุหรี่ได้ค่อนข้างดี เป็นการลดความอยากคือเป็นเหมือนเม็ดmagnetic point ติดที่หู You know about that the magnetic point you put in your ear Put a magnet in my ear. magnet Really? and it's Yeah, like a yeah. patch. Oh, You know, it's a patch. It will Yeah, stop the- you from wanting to smoke. Right. But this one, it will stop you from wanting to smoke and Really? drink. The patch consists of nicotine substance, ใช่ Oh, but okay. magnetic no substance. Oh, right. I use the acupoint at the auricular point, but the magnetic press on your acupoint. Okay, right. but it can result to your brain for stop smoking. All right. Yeah. So, viewers, if you see me with a big magnet in future episodes, you'll know that I was A little magnet. taking the advice. So, where can we find your clinic then? Where is it located? Whereabouts in Bangsaray are you? ค่ะ ค่ะ บอกเป็นภาษาไทยเลยได้ ได้ ก็ ค่ะ ก็ถ้าสมมติyou know สวนนงนุช Not so well. นงนุชการ์เด้น Oh, Nong Nuch, Garden Nong- yeah, yeah, yeah. Nong Nuch, yes. ใกล้ๆกับสวนนงนุชครับ ก็คือเลยสวนนงนุชมาประมาณ1ไฟแดง ค่ะ เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวาไปทางจะไปทะเล จะ บาง ไป สะเล ทะเลใช่ใช่ ใช่ So it's just right just the first light traffic lights after Nong Nuch Tropical Right. and then you make a right like you go towards the Bangsaray beach. Oh, It will okay. be just to the left after the roundabout Oh, and right. you will see จะมองเห็นป้าย you will see the sign And do you have a website where people can find out more information? yeah I เว็บไซต์ have, ช่วยบอกเว็บไซต์หน่อย www.
acupuncturethai.com Acupuncturethai.com. Yeah. Thank you very much, Dr. Lush, Dr. Farr. Thank you very much for joining us. It's been Thank you. fascinating conversation. And for our viewers, stay tuned for part 2.